Hola a todos, nosotros estamos buscando una idea para poder lavar nuestra ropa adentro de la combi. Como saben, nosotros estamos viajando de combi, vamos a vivir en ella, vamos a hacer una casita en ella, entonces necesitamos una idea práctica, ligera y pues efectiva para lavar nuestra ropa. Entonces se nos ocurrió que vamos a hacer una lavadora ecológica y les vamos a compartir la idea para ver si alguien se anima y le puede servir hacerla. ¿Listo? Entonces vamos a necesitar un bidón o una botella, esta es de 10 litros, en Colombia la llamamos chupa, en Argentina ¿cómo la llaman? ¿Sopopa? ¿Sopapo? Bueno, No, pero acá es desentupidor en Brasil, bueno, una de estas, nueva por favor, que no sea usada, y unos amarres plásticos de estos, aquí. Y ya, un montón de herramientas que no vamos a utilizar, pero nos hacen parecer profesionales. Entonces, bueno, vamos a empezar. Bueno, entonces, lo que vamos a iniciar haciendo es una ventanita, que es por donde va a pasar la ropa. Bueno, vamos a cortar entonces la ventanita, más o menos de 18 o 20 centímetros, que es por donde vamos a introducir nuestra ropa. Entonces, vamos. Entonces, ya quedó cortada la ventanita, ya quedó el agujero. Entonces, ahora lo que vamos a hacer es abrirle dos agujeritos aquí y dos agujeritos aquí para hacer tipo una bisagra que quede así. ¿Listo? Como yo no tengo un cautil, tengo un gancho de cabello. ¿Dónde está? Aquí, un gancho de cabello de estos. Lo voy a agarrar con una pincita. Lo voy a calentar con un briquet, solo para colombianos. Y le voy a abrir los dos huecos. Bueno, aquí ya le hicimos nuestros 4 agujeritos. No sé si se ven. Con nuestro cautil extremo. Y también le hicimos unos agujeritos a nuestra chupa. Esto es pues para que no chupe y pueda pasar las burbujas de aire, de jabón y de agua. Le hicimos 6 también con nuestro cautil extremo. Se me ocurre que vamos a necesitar una manijita para esto. Entonces, como se me perdió un arete, vamos a usar el otro. Hay que reutilizar todo. Entonces, vamos a poner nuestras amarraderas plásticas aquí, una por aquí, la otra por aquí, y las vamos a sujetar a los agujeritos que hicimos aquí en la botella. Bueno, aquí ya pusimos nuestros dos amarres, la idea es que no quede tan apretado para que funcione como bisagra. Y lo que vamos a hacer es cortarlos para que quede la bisagra. Listo, ahora le vamos a poner nuestra manijita. Fantástica. Vamos a asegurarla con silicona. Bueno, lo que hicimos aquí fue ponerle un aretito, como les dije, lo sellamos con silicona por dentro y ya quedó nuestra agarradera para abrir y cerrar. ¿Listo? Ahora, lo que vamos a hacer con la chupa es desenroscarla, porque obviamente no podemos entrarla así. La vamos a desenroscar, la vamos a introducir por aquí. Ahí. Y vamos a atornillarla por acá. Bueno, ya pusimos la chupa, la llenamos con agua, con jabón. Ahora lo que vamos a hacer es poner nuestras prendas y ponerla a prueba. Cerramos nuestra compuerta. Y vamos a empezar a mezclar. Empieza el proceso de lavado.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Bueno, aquí ya esta es una de las blusas que lavé. Después de hacer todo el proceso de jabón, lo que se hace es cambiar el agua y hacer el mismo proceso para enjuagarla, pues para sacarle el jabón. Realmente la ropa de un viajero nunca es limpia. Esta blusa estaba súper sucia, entonces les puedo decir que quedó limpia, que funciona realmente. Es una idea bastante ecológica, pues no estamos consumiendo electricidad, no estamos consumiendo nada más que el agua necesaria. Obviamente el agua va a ser reutilizable, entonces es una forma muy práctica de lavar. A veces no queremos hacer todo un lavado de la lavadora, de la máquina convencional, tenemos poca ropa, entonces es una idea que puede funcionar. Eso es todo, espero que les sirva. Nosotros realmente estamos muy contentos con el resultado, estamos satisfechos. Vamos a utilizarla siempre dentro de la combi porque ya les dije, se gasta poca agua, queda súper limpia la ropa y muy práctica y no ocupa nada de espacio, entonces está buenísima.